kiri, tapi nggak bisa kapal ini memecahkan ombak. Itulah apalah terbalilah kapalnya. Berarti penting setirlah dia untuk melawan ombak, untuk memecah ombak lah ya. Iya. Supaya kapal kalian yang tumpang itu tidak terbalik kan gitu. Ya. Setelah terbalik lah, kau langsung tenggelam atau gimana? Loncat tenggelam di bawah kereta. Tertimpa kereta? Kakiku di kereta. Datang kabel dari atas, dorong lagi ke bawah. Sempat lanjut kau ke bawah sampai ke dalam kali? Sempat. Waktu kondisi Sampai kereta itu lepas dari kakiku. kau berupaya lah untuk melepaskan diri dari jepitan kereta itu. Iya. Setelah itu, Dari itu tengoklah mana yang terang. naiklah kau ke atas. Naik aku ke atas. Baru naik aku ke atas, aku tengoklah kapal naik lagi. Oh naik, udah terbalik? Iya. Udah terbalik. Siapa itu naik apa ke atas kapal, datanglah kawan-kawanku. Tarikin semua ke atas kapal itu, terbalik itu. Oh, sempat kau menolong kawan-kawan yang Iya. apa? Yang di apa? Ada berapa orang yang sempat kau tolong? 5 orang. 5 orang. Ya. Itu selamat semua sampai sekarang? Nggak tahu kau apanya. Tapi udah kau taruh di kapal dia ya? 3 orang lagi enggak. Nggak dapat. Itu kawan atau kawan Kawan sepenumpangan atau kawan kalian sama perjalanan? Kawan satu rombongan. Satu rombongan aja ya? Ya. Setelah itu lagi, setelah kau menyelamatkan itu, kau lihat lagi nggak orang ini waktu udah kalian naik di kapal itu? Setelah itu kapal tenggelam, nggak nampak lagi kapal. 2 orang untukku pegang, selamatkan duluan. Ah, Rupanya ada orang narik kakiku dari dalam. Jadinya aku lepaskan orang itu 2. Aku masuk ke dalam lagi. tenggelam lagi balik. Iya. Jadi orang itu ketendang, megang kakiku. Jadi naik lagi ke atas aku. Dan orang itu nggak ada lagi. Jadi kapal dari Semindo datang keri. Jadi aku ngejar terus sampai dapat. Setelah dekat lempar laban pakai tali. Lampung lah ya, Ya. Lampung ya. Tariklah aku. Jadi waktu kau tendang itu, itokmu itu kau cari udah nggak nampak lagi? Nggak nampak lagi. Waktu yang naik waktu pas di atas itu ada berapa banyak kau tengok? Lumayan banyak orang yang di atas. Yang di atas banyak penuh. Nggak yang udah naik ke atas gitu ke permukaan yang berupaya untuk mengejar kapal itu Sedikit. dikit ya, Yang ngejar keri cuma 3 orang. 3 orang. Iya. Masuk mau. Aku udah satu. Di situ lebih tidak kami na tusal bebas lanjut panggil. Ayo. Oke na tulo na sa dapat pagperri termasuk mau sa. Ama berjual diselamatkan. Apa jolo? Keduluan lah kau yang diselamatkan ya. Sama dia sampai Yang ada di YouTube itu. yang di YouTube itu Ini lagi pertama. sama video materi itu di YouTube dia lihat yang pertama itu. Jadi upaya itulah kau untuk menyelamatkan diri tentang orang itu ya kan supaya kau bisa selamat gitu. Sementara pada waktu kau tolong itokmu itu masih sama kau ya. Yang pegang itu orang itu masih sama aku. Setelah ditarik ke bawah, aku lepaskan. Nah aku ke atas nggak nampak lagi. Nggak nampak lagi ya. Enggak lagi. Jadi terpaksa tinggalkan. Jadi kau tinggalkan lah ya. Kau berupaya lah mengejar kapal feri yang udah mulai dekat ya menolong Ya. kliennya. Tadi siapa namanya? Umur 17 tahun. Alamat lengkapnya gimana? Si bunga-bunga. Di Sario Muda Uli. Nagori si bunga-bunga ya. Bukan. Dusun. Bunga-bunga. Nagori Togu Jomunauli. Kecamatan Kota Delapan. Kabupaten Simalungun ya. Jadi kalau sekarang ini gimana perasaannya? Trauma ya. Oke, Kak. Makasih ya atas informasinya. Nanti kita akan tayang.